asigarana n'abahungu biwe bombi babira abanyamowabukazi, umwe yitwa Orupa undi yitwa Rusi. Bamarayo imyaka nk'icumi, maze Maharoni na Kiriyoni bombi barapfa. Uwo mugore abura abana biwe bombi n'umugabo wiwe. Tubaze tugeza aha, turaza gusoma ayandi majambo akurikira mu kanya. Amen. Aya majambo ndagomba uyashire ku mutima, uyashire ku muzirikanyi, ko harimo message yawe Imana yateguye ku buzima bwawe ubw'aya masengesho. Ijambo y'Imana tuza kwishimikiza, turaza kurisoma. Ndashaka kugira ngo mwumve duhere ku murongo wa 6 no tuza gusoma kugira ngo mwumve neza aho intego cyangwa intumbero iri. Ariko ndashaka kugira ngo mubanze mwumve neza inkomoko y'aya majambo. Ijambo Imana yamaye nari hawe ndiko ndasenga mu masaha 10. Ni Imana yamaye iyi message. Nafashe umwanya wo gusenga, numva menga ikirere kirakinze, fata umwanya wo guhamagara Imana, ndavuga ati Imana, ishengero ry'uyu munsi tugiye gusozera amasengesho. Ni giki wifuza kuduha? Ni giki wifuza kudutekerera aya masengesho tuyasoza? Fata umwanya wo gusenga kabisa. Imana imijambo, Imana imiki ijambo. Bwana sifiwe. Ma message yo kuguha. Imana yambwiye ngo ndakutangarize iri tangazo. Ni itangazo rivuga ngo garuka, intambamyi yakuweho. Canke garuka, inzitizi yahavuye, inzitizi ntigihari. Garuka mu vyawe, inzitizi yari yarabigukuyemo ntigihari, yakuweho. Iyo jambo niyo message tuza kwishimikiza. Imana yambwiye ngo ndaguhewe, garuka mu vyawe, garuka mu burenganzira bwawe, inzitizi ntigihari. Aya makuru atweretse umugabo yitwa nde? Umugabo yitwa Elimeleki. Yari afise umugore yitwa Naomi, akagira n'abahungu babiri, umwe yitwa nde? Kiriyoni, undi akitwa Mahaloni. Abo baragenda ngo bava i Bethlehem, bava mu gihugu ca Isirayeli mu gisagara cy'i Bethlehem, baja basuhukira i Mowabu. Haleluya. Bava i Beteli cyangwa i Bethlehem, bava mu gihugu cy'amasezerano bagenda i Mowabu. Beteli cyangwa Bethlehem iravuga, irasobanurwa ngo ni igihugu cyangwa igisagara cy'imitsima. Haleluya. Bava mu gihugu cyangwa mu gisagara cy'imitsima bahungira i Mowabu. Ibaze nawe kuva mu gihugu cy'ibyo kurya ugasuhukira i Mowabu, kuko icyo gihugu cyari cyateyemo inzara ikomeye. Baragiye hahera imyaka 10, bagiye ari bane, bari bane. Bagezeyo, abahungu b'uyo mugabo Elimeleki bazana abagore b'abapagani bo mu gihugu cy'abapagani. Abagore b'abanyamahanga, umwe yitwa Rusi, ubundi yitwa nde? Orupa.
bazukira muri icyo gihugu babayo. Sinzi imyaka bari bashikitsemo, Elimeleki arapfa. Elimeleki apfuye n'abahungu biwe barapfa. Kiriyoni na Maroni barapfa. Naomi asigarana n'abakazana biwe babiri. Mubibaze ubwo buzima namwe yarabaye. Nta yindi nshuti nimwe bari bafise. Asigarana nabo bakazana bonyene. Dusubiye inyuma gato tukaja mu mateka cyangwa tukaja muri kahise ngo tumenye Mowabu inkomoko yayo. Aba bana cyangwa aya mahanga abiri y'Abamoni n'Abanyamowabu, murabizi ko komoka mu rubyaro rwa Loti. Loti Imana imaze kumubwira ngo ave i Sodomu, yaramubwiye ngo ahunge ntarabe inyuma. Haleluya. Kuko ngo icyo gisagara yarimo cyagira gishe. Abwira Imana, abwira abamarayika, ababwira ngo sinoshikariya mumbwiye kuja kwiriya misozi miremire, ahubwo ni munyemerere ngende hari isowari, kuko nogera kwiriya misozi icyago cyateye umuriro ukanyica. Ariko baramubwira ngo n'ibyo uvuze turabikwemereye, turiya dusagara twari gusha, ariko kubera wewe turatugiriye imbabazi. Haleluya. Biriya bisagara nabyo byari mu bisagara byo kurimbuka, ariko kubera Loti abisabye, Imana yamubwira ngo ndabibabariye ndabiturira, ariko ihute condition imwe, ntuze guhindukira inyuma. Sohokana n'abana bawe, usohokane n'umugore wawe, mugende, nta kindi kintu mwemerewe gutora. Haleluya. Sohoka, nimuhindukire condition, nimuhindukire icyitondegwa. Uwuhindukira kuza kuraba inyuma ibiza kuba ntabwo abitubaza. Ariko mubandanye kandi babwire objectif y'abana b'Imana no kuramiriza, nta kuraba inyuma, nta bintu byo kuraba ibiri inyuma. Paulo yavuze ngo ndiruka ariko sinkutazi iyaca, nera n'ibipfuzi ariko sindi nkuhusha, ndiruka kugera nshike fate cya kindi cyatumye fatwa. Reka ari cyadufashe, impamvu tukiri mu gakiza nuko ari ikiziriko kituziritse, cyaradufashe. Mufate Yesu mu mugumi, ndiruka sinkutazi yaja, fisiyo ndiko nderekeza, fisa merekero. Semeni haleluya. Loti, mwibuke ko icyo gihugu cy'Isodomu na Gomora yari yaragitungiyemo, yari afise ubutunzi. Abagabo babiri, umugabo yitwa Abrahamu na Loti, ngo bari bafise ubutunzi n'inka n'ingamiya, byanse gukwira mu gihugu cy'i Kanani. Byananse kwakwira, babura amaragiro, kugeza igihe Abrahamu abwira Loti, akamubwira ngo urabona ko tuvukana, amaragiro yabuze, reka duhane inka dutandukane, oye kubinonganya hagati y'abungere bawe n'abanje, dutandukane. Aramubwira ngo niwitegereze igihugu imbere yawe, urabe hariya mu kiyaya, urabe n'ahariya mu misozi, we wawe uhitamwo kuja haba ari huja. Haleluya. Ngo Loti yitegereze ikiyaya cy'Isodomu na Gomora, wabona ni ciza cyane. Urabishije amaso, isi si nziza, urabishije amaso. Ariko reka nakubwire, iyo tuyiravye tukayirabira mu isi y'imwe, dusanga ngo ihagaze ku kuguru kumwe. Ngo yari ifise atatu, ngo abiri amaze kugenda, igendera kuri sankoko. Haleluya. Ariko uri kurayitegereza isa neza. Hari ibihugu byateye imbere, bubatse ibisagara bikomeye kuri ubu butaka. Singapore, muri Singapore ngo bubatse umuji
bubaka umuci mu mazi muri Ocean Pacifique, bubaka igisagara, bafata amazi barayakamya, bateramo imisozi, bashyiramo amabarabara hagati mu mazi, icyo gisagara ngo bacise ngo nisisha. Mu buryo bufadika kuri ino si hariho ibyiza ubikora birabisha amaso, ariko bimeze nk'iby'isodomu n'Igomora. Loti ngo yitegereza n'amaso, araba ibintu mu mubiri. Reka nababwire, igihe cyo kuraba ibintu mu mubiri cyararangiye. Ikindi gihe cyo turabisha amaso y'imhemo, tukitegereza mu maso y'umwuka, akabona ibya bisi batariko barabona. Yagomba ngo amaso yawe y'imhemo akinguke, ubona ibirengeye bya bisi babona, wumve ibirengeye bya bisi wumva. Isi ifise imici ikomeye. Haleluya. Ni Norvège cyangwa ni Suisse, ngo ni igihugu kimwe muri ibyo bibiri, ngo cyari igihugu cyuzuye amazi, ariko baragikora ku buryo umuji bawubatse hejuru y'amazi. Tekinoloji zo kubaka zirakomeye, abantu bashishikaye gukora ibintu by'insigabwenge, ibintu ubirabishije amaso wohava wumva wibaza ko bya bindi abayehova bavuga ari byo, ugati ibyo batubwira nivyo, ijuru ni irinyene ariko n'ubutaka nivyo. Ariko igihugu tugiye kujamwo cyubatswe n'Imana, igihugu cyubatswe na zahabu na diyama na za topasi na za simaragido, amabuye atigeze abaho kuri ubu butaka. Haleluya. Mureke twubake igihugu kirengeye ibihugu twebwe tubona hano ku isi, twubake igihugu cyo mu ijuru. Iyo dukorera Imana tuba tuko turubaka igihugu cyacu. Paulo aravuze ngo twebweho iwacu ni mu ijuru, niho twiteze umukiza kwa so. Ubushinwa bacita ngo ni igihugu kiri en chantier, ni igihugu kikiri muri chantier. Bashobora gufata etage igeretse inshuro 100, bakavuga ngo iyo etage nijanye n'igihe isambura. Abantu bagiye mu Bushinwa gusanga kabona nk'iki etage kigera hariya hejuru, leta igatanga itegeko, buri etage ntuyikeneye, dukeneye etage ijanye n'igihe dukeneye, bakayisenya, bagerageza kuguma bubaka. Haleluya. Musumwe hari umuntu wigeze kuntera inkuru, ni mwarimu Jeannette, wigeze bari bagiye mu Bushinwa, Abashinwa ngo baje kubatembereza babajana mu mazi, ngo arababwira ati muri mwebwe umuntu yumva afise ubwoba agume hano, tugoma tubereke ikuzimu. Niko bababwiye ngo baburize ubwato, barababwira arababwira ati abakicewe ko kuzimu ntako nkeneye, ni mugende muraza kumbwira ibyo mwabonye. Abo bari kumwe baragenda, ngo bavuyeyo ibyo babonye ubwenge bwawe ntibwashobora kubyibuka. Babati twabonye ibintu udashobora kumenya, twabibabwira. Imiji yubatse mu mazi, niko sukuzi ngo turabyumva ibyo twabonye, ngo ariko ubwenge bwacu twumva ko twobivuga uko ibintu biteye ubwoba baberetse. Haleluya. Abashinwa batembereza abantu babajana ikuzimu, ariko Yesu adutembereza tujana mu ijuru, tujana mu ijuru. Moabu rero ikomoka kwa Loti. Loti amaze kugenda, ngo umuriro utangura gutibuka. Mwibuke ko Loti yari afise ubutunzi bwinshi, yari afiseyo abakwe, abakobwa be bari bamaze gusabwa, kuko ngo abamarayika babajije Loti, baramubaza ngo nta nshuti ufise mwa kino gisagara, kubwawe tuzigirira imbabazi nazo zikira. Loti ngo agenda kubwira abakwe biwe, arababwira ngo nimuze duhunge iki gisagara kigira gishi. Ngo kuri bo yari ameze nk'uwizagira. N'uyu munsi uri kurabwira abantu ubutumwa bw'ubuzima,
uri kurabwira abantu ubutumwa kw'iyisi tuzoyivako tukaja mu yindi si, arige bakumva nk'umusazi ngo yarameze nk'umuntu ariko arizagira ariko aratera inkuru. Ntibamwumva. Loti ngo acarasohoka n'umugore wiwe n'abakobwa biwe babiri baragenda. Ngo bageze mu nzira umuriro n'amazuku ngo birakoroka, bikorokera ku gisagara ci Sodomu na Gomora. Batangira kumva induru. Loti yibuka amafaranga yari muri banki, yibuka amamiliyoni yari afise kuri konti, yibuka inka n'ingamiya n'ubutunzi yari afise Sodomu. Aravuga ati arakomeza ati Imana yambujije. Ariko umugore wiwe ahindukiye uyo mwanya acaguma ahagaze, ahinduka igistati, ahinduka inkingi y'umuntu. Loti arakomeza n'abakobwa biwe barakomeza. Nagomba ndakubwira iki ni gihe cyo gukomeza ukabandanya, naho abandi batabariko barabandanya, naho abandi batovyumva, naho umugore wawe batovyumva, naho bene wanyu batovyumva, wewe ramiriza, komeza urugendo, shishika, ntuhindukire ngo urabe inyuma. Arabandanya, igisagara cyose kiraka gihinduka umunyota. Baragenda bageze Sowari, babaye iminsi mike bace baduga kuri ya misozi Imana yari yababwiye. Bagezeyo, bageze muri iyo misozi baba mu mabuye mu bitandara. Nta bandi bantu bari muri ako karere. Ku karere kari gasigayemo abantu batatu, Loti n'abakobwa biwe babiri. Baramubwira, none banamubwiye, barivuganije ubwabo ari babiri, baravugana batariko ko atabahungu bahari kandi data akabashaje, tugiye kuzohamba mwika izina rya data rigiye gufutangana, tumuboreze tumusinzirize turyamane nawe. Loti ngo baramusinziriza, bamuha inzoga, araboregwa. Amaze kuboregwa, umukobwa wa mbere azaryamana nawe, amutera inda. Bukira aramubwira ati twararanye byagenze neza, nawe reka uno munsi tumuboreze, ejo uzuryamane nawe. Nawe ryamana nawe, ryamanye nawe, bose batwara inda. Zivamwe amahanga abiri, ihanga ry'Abamoni n'ihanga ry'Abanyamowabu. Ayo mahanga arakura, ayo mahanga arakomera. Isirayeli nayo yari kiragwira, bari baramanutse baragiye muri Egiputa, barakomera, baragwira kugeza igihe bava muri Egiputa baragaruka bashika mu gihugu cy'amasezerano, bashika mu gihugu cy'Ikanani. Mu gihe cy'abacamanza, Yosuwa amaze gupfa, igihugu cyaciye gifatwa mu ntoki n'abacamanza. Niki gihe rero uyu mugabo Elimeleki yavuye i Betelehemu akamanuka akagenda i Mowabu, muri bene basa nk'ukari bavyara b'Abisirayeli, bari bavyara babo. Bwana sifiwe. Mowabu y'uyu munsi ni hariya muri Jordani, ni n'ubu barabana, baba hafi yabo n'abansi ba Isirayeli. Bageze Abisirayeli barakomera, n'Imana yabo ya Isirayeli barakomera, n'Abanyamowabu nabo n'Abamoni barakomera, bagira imana zabo. Haleluya. Isirayeli yarakomeye, biciye muri Yakobo barakomera, baba ihanga rikomeye. Ariko n'Abanyamowabu nabo barakomera. Abanyamowabu bagira imana zabo, Abamoni bari bafise imana yabo, n'Abanyamowabu nabo bakagira imana zabo. Zari imana zibiri basi. Haleluya. Bega muri ko murafashwa n'ijambo ry'Imana, muzamura ibiganza mugire gutya. Ndabizi waza gufashwa gusa nuko ngiri mu ntanga marara, ndabizi ijambo ry'Imana riraza kukubaka.
abanyamowabu bari bafise ikigirwamana gikomeye cyitwa Kemoshi. Yari imana y'abanyamowabu ikomeye, yari imana bakurikira ikomeye. Tumaze iminsi kuva kwa gatatu w'indi heze dusenyura ibicaniro by'izindi mana. Twaje gusambura no gukuraho ibicaniro by'imana ba data bakorera. Uyu munsi twaje gusambura ubushobozi bw'imana za Kemoshi zifise ibigirwamana byubatswe bya Kemoshi. Twaje kubisambura tubishira ku iherezo tubimenaho. Bari bafise imana yitwa Kemoshi. Nagira umuntu akubaza ngo mbwira imana y'abanyamowabu, uzumubwire ngo ni imana yitwa Kemoshi. Iyo mana yitwa Kemoshi yari y'abanyamowabu. Reka nababwire imana y'Abamoni nayo. Imana Abamoni basenga yari imana yitwa Milikomu. Cyari ikigirwamana cy'Abamoni bakita Milikomu. Cyari ikigirwamana kimeze nk'imana, bagisenga nk'umwami, baracubaha nk'umwami. Cyari gifise ijambo muri ico gihe. Haleluya. Iki kigirwamana, ibi bigirwamana bibiri, harimo n'ikindi kigirwamana kimwe cy'Abasidoni bacita Ashetaroti. Yari imana y'Abanyasidoni. Mu ndabire ya Isirayeli ubuzima yari ibayemo ikikujwe n'izo mana Kemoshi nande Milikomu na Ashetaroti. Izo mana zitatu nizo zakwegeye Salomo. Ibigirwamana bitatu nibyo byakwegeye Salomo. Haleluya. Uyu munsi ibigirwamana byose byakwegeye ubuzima bwawe bikabwonona, turaza kubisenya. Usomye mu gitabo cy'Abami ba mbere 11 ku murongo w'indwi, murabe umugabo nka Salomo, umukozi w'Imana nka Salomo. Yari yarivuganiye n'Imana imbona nkubone live, baraganira. Iramubwira ngo saba icyo ushaka ndakiguhe. Kugeza igihe Salomo abwira Imana ngo mubwenge, ariko igitondo kimwe yisanga yagiye gupfukamira za Kemoshi, yagiye gupfukamira za Ashetaroti. Nababwiye mu Bami ba mbere igice cya 11 ku murongo w'indwi, hari uwo yahabonye. Reka nsome, haravuga ngo bukeye Salomo ataba ku mpinga y'umusozi werekeye i Yerusalemu igitabo cya Kemoshi, cya kizira cy'ubuyobe cy'Abanyamowabu. Haleluya. Bona Moleki, cya kizira cy'ubuyobe cy'Abamoni. Yubaka ibicaniro, yubaka ibicaniro, atangura kubiha ibimazi. Yibagira imana y'ukuri, imana ya Isirayeli. Nimba uri kumwe n'umuntu, urabe umuntu mwicaranye ntasinzire. Urabe umuntu mwicaranye umurabe ntasinzire, nasinzire umuguse umugete kangoka, turiko turiga. Haleluya. Yubaka ibicaniro by'izo mana. Umutima wiwe awerereza kuri izo mana. Impamvu yabitumye ni yahe? Nuko yagiye mu banyamahanga azana y'abagore b'abapagani, azana y'abagore b'abanyamahanga kazi. Imana yari yarabihanije Abisirayeli, irababwira ngo ubwoko bwanje muze mwirinde nibuze busukirane n'ubwoko bw'abanyamahanga, nimuze musabirana bageni.
igihe ushobora kubona nkunda kubivuga hano ukabona nk'umukobwa amubwira byagenze gute kugira ngo ushobore gushima umusore w'umupagani ngo nzomuhindura ngo nzomusengera ahinduke nawe ubwawe nturahinduka uzohindura nawe nturahinduka ngo nzomuhindukize. Salomo ngo aragenda azana abagore b'abanyamahanga baza bazanye ibigirwamana nibo bazanye Imana. Salomo yari afise abagore 1,000 inshoreke 700 n'abagore 300 kandi abo bose hari abamwitirirwa gusa izina kuko nta kuntu yari gushobora gutahira abagore 1000 naho yari kugenda ku munsi umwe ajya mu rugo rumwe hari guhera imyaka nk'itatu hafi bose atarabashikira ngo abaheture. Salomo yari afise inshoreke iyo agiye mu gisagara runaka zitwa gusa ko ari abagore biwe ku izina, akubonye akagushima yagutunga inkoni yiwe kuva uwo munsi bikaba birarangiye nta muntu asubira kuja kukurondera aje avuga tujya baye umugore wa Salomo. Mbaka itari kibazo. Haleluya. Ubundi umuntu ari karamwababa ni Muswati. Muramuzi Muswati? Ngeze ku bagore 10 n'abangahe. Buri mwaka agira urugo. Buri mwaka arubaka. Haleluya. Ariko yarabatahira. Babayeho nk'abamikazi. Ubwo Swazilande, igihugu cya Swazilande itwawe Chami. Abagore biwe bose babayeho nk'abamikazi. Arabatahira bafise ibirimba, umwe wese afise ikirimba ciwe. Ariko ivyo bintu basanze bihomvye igihugu cya Swazilande. Kuko nimba agiye kugura ama Benz Mercedes agura mbaguze Benz z'abamikazi agira komande zibakwiye bose. Kuvuga ngo nimba bagi isiracuramye no kuri Imana. Icyakoreye umwe ateza gukikorera abagore bandi bose. Nico gihugu muri Afrika kirimo abakobwa bigenga ubuntu akarinda inkumi akakwiza imyaka 30 atazicitwa umugabo. Niho hari abakobwa birinze cyane amasugi kugira ngo umukobwa wese ababayeho arindiriye kuzoba umwamikazi. Cyo bya Muswati reka tubivemo umwanya uratujanye najane n'abagore biyo. Haleluya. Amwe wese abarindiriye kuzoba umwamikazi kuko bakora amajonjora buri mwaka bagatoranya umwamikazi kuri stade. Abakobwa bakava mu ntara za Swazilande z'igihugu cyose bagahura muri stade nkuru y'igihugu bagatoramwo umukobwa. Uwaravye baza bambaye basa nk'abambaye ubusa baba bapfutse utubere n'ibihimba byabo hanyuma bakarengana muri stade yicaye imbere nk'ari barengana uwabonye mwiza akavuga ngo genda mu checking uriya mu murare ko yigenza ubuntu yamukunda akaba umwamikazi. Zirongo byatumye igihugu kija mu bukene kija kuko ubutunzi butwagwa nabo bagore n'ubutunzi bwinshi cyane kuko umugore wese agira protocole yiwe. Chure aba rero umwe arakubiza yashu 12 afisa gahanga. Haleluya. Salomo nawe cyo bigirwamana azanye mu gihugu biteza ingorane igihugu kuko Imana yari irabibabucije. Narababwiye Salomo apfuye ubwami bwaciye bwigaburamo kabiri, bwaciye bubamwe ikibazo, haciye haba ingorane kubera hari harinjiye izindi mana atari Imana y'ukuri. Narababwiye Ahabu ukuntu yazanye Yezebeli ntabwo kwari gupfa kumuzana gusa, byari ibintu bifise amateka yari karandi komoka kuri Salomo. Haleluya. Igihugu gicinjira mu buzima bwo gusenga ibigirwamana, batangura gushiraho ibicaniro by'izindi mana
Abrahamu atigeze akurikira, Yakobo atigeze akurikira, Isaka atigeze akurikira, ba Yosuwa batigeze bakurikira. Yosuwa agiye gupfa yakoranije abantu arababwira ngo ndabona ko ngiye gupfa, ariko ndabiravye mu isi y'impwemu ndabona ko muzova ku Mana, nimundahire musinya amasezerano ko muzokomeza gukurikira Imana yanje. Baramubwira ngo tuzokomeza gukurikira Imana yawe. Arababwira ngo ibyo muri ko murabivuga kuko nkiriho, ariko ninapfa urungano ruzokurikira utaza amateka ruzova ku Mana, bakurikira izindi mana. Yakize gupfa, urungano rwose rwakurikiye rumaze kuvaho, abantu baja gusaba imana zo muri Egiputa. Imana zo muri Egiputa, imana z'Ubuperesi, imana zo muri Irani, baja gukurikira izo mana. Haleluya. Rero murabyumva amateka y'icyo gihugu bari bagiyemwo. Elimeleki yaragiyemwo, cyari gifise amateka mabi, cyari gifise kahise kabi. Ntibari barigeze bakurikira Imana y'ukuri, ntibari barigeze bakurikira Elohimu, ntibari barigeze bakurikira Adonai, ntibari barigeze bakurikira Imana ya Isirayeli, bari bakurikira imana zitarizo. Bituma Elimeleki agwayo, bituma abahungu biwe bagwayo. Usomye ku murongo wa 6, hagiye umuntu asomera ku murongo wa 6. Iye kuba message dusenga Imana. 6 hagiye twasoma. Rusi yanka guheba inabukwe, bukeye avana hasi n'abakazana biwe kugira ngo ave mu gihugu cy'Imowabu asubira iwabo. Uyu munsi urava mu gihugu cy'Imowabu uraza gusubira iwanyu. Amen. Ntabwo mwabyumvise abari hari inyuma. Uyu munsi urava Imowabu werekeza i Betelehemu, werekeza i Betelehemu mu gihugu cy'amasezerano. So kuko yari yumvise ari mu gihugu cy'Imowabu yuko Uhoraho yagendeye abantu biwe akabaha ivyo kurya. Ava aho hantu yarari, bona n'abakazana biwe bombi bajana inzira isubira mu gihugu cy'Ubuyuda. Naomi abwira abakazana biwe bombi ati nimugende musubire mu mazu y'abanyoko, Uhoraho abagiriye neza nkuko mwagiriye neza abahisi bonanje. Uhoraho abahe mwemi gusubira kubaka ingo mugira abagabo. Arabagumbira, baraturikisha, bararira, baramwishura batoya, ariko turasubira nayo nawe mu ihanga ryanyu. Naomi arabishura ati bakobwa banje nimwisubirire inyuma, niki gitumye mugomba kujana nanje? Hari abandi bana ngifise mu nda ngo baze babe abagabo banyu. Nimwisubirire inyuma bakobwa banje mwigire, kuko ndenze gucugwa. Iyo mvuzeho ndi n'ivyizigiro, ndeke naho noronka umugabo, iri joro nyene nkazovyara abahungu. Mbega ivyo vyotuma mubarindira gushitsa aho bazokurira? Ivyo vyotuma mureka kurondera abagabo? Vyoye kuba bityo bakobwa banje, kuko mu ntera akagongwe, kuko ukuboko kuhoraho kwaramvuriye kundwanya. Barongera baraturikisha bararira. Orupa agumbira inabukwe, ariko Rusi we amuguma kakaramata. So reka mbananye some nanje. Aravuga ngo 15, Nawomi aravuga ati raba mugenza wasubiye mubi wabo no ku Mana yabo, nawe subirayo ukurikire mugenza. Rusi aramwishura ati reka kunyingingira kuguheba no gusubira inyuma ngo noye kugukurikira, kuko aho uzoja ariho nzoja, kandi aho uzorara ariho nzorara. Ihanga ryanyu iryo rizoba ihanga ryacu, Imana yawe niyo izoba Imana yanje. Aho uzogwa niho nzogwa bahampambe. Uhoraho arakabimpanira birushirije, arakabimpanira kandi birushirije, ninagira ikizontandukanya nawe atari urupfu. Naomi abonye yuko amaramaje kujana nawe acarahora,
nuko bombi barajana kurinda bashika i Betelehemu. Nuko rero bashitse i Betelehemu, abo mu gisagara bose barashwa baduka, abagore barabazanya batumbega uyo yoba Naomi. Arabishura ati nimube mukinyita Naomi, ariko munyite Mara, kuko rugira byose ibyo yangiriye byambereye umururazi. Navuye ino ninahaye, angarukanye iwacu ndi mbokoboko. Munyitiriki Naomi, uhoraho ko yantuntuje, kandi rugira byose akaba yanteye ibyago. Uko niko yagarukanye na Rusi umunyamowabukazi, umukazana wiwe bavuye mu gihugu c'Imowabu, bashika i Betelehemu mwitangura gigenya rya Sayiri. Dukomere Yesu amashemeje. Bashika iyo i Betelehemu mwigenya. Ugiye gushika mu vyawe vyese kandi ntimukumvise. Imana yambwiye ngo ndababwire ngo subira mugaruke. Semeni haleluya. Subira kandi mugaruke, reka kuguma huri. Garuka inzitizi ntizigihari, garuka inzitizi zahavuye. Haleluya. Imana yantangarije ngo ndababwire, ndabahe iri tangazo nanje. Muri mwebwe harimo abantu bagize inzitizi zababujije ku masezerano, gushika ku masezerano yabo, zababujije gushika ku butunzi no ku mugisha wabo. Imana yatangaje ngo ndababwire, inzitizi zahavuye. Subira i Betelehemu, reka kuguma wicaye mu gahinda, reka kuguma wicaye muri kahise, reka kuguma wicaye mu buzima bw'ibyabaye ku buzima bwa muri kahise. Subirayo, subira i Betelehemu. Ijwi ry'Imana riraguhamagaye kuko inzitizi yahavuye. Nimuzamure haleluya. Mwari no teraniro harimo abantu Imana yakuriyeho inzitizi. Sinzi inzitizi yawe ngo yarinde. Ashaka bari umuntu akomeye, uzi yarakomeye, yarahagaze imbere yawe mwaya masengesho y'iminsi 12. Imana yamukuyeho. Zamura haleluya. Niyo bari n'umurozi yateguye kukwica, ndagutangariza arapfa mu gishingo cyawe, maka ushike i Betelehemu, ushike mu Imana yavuze ku buzima. Mana yo mwijuru, mufashe mu byumve gatoya basi. Imana yavuganye n'umutima wanjye ngo ntangarize umuntu aza kubyumva akabyizera. Uyu munsi nyene, uyu munsi ndiko ndababwira, inzitizi zahavuye. Injira i Betelehemu, Mowabu, va mu gihugu cy'amarira, va mu gihugu cy'imibabaro, va mu gihugu cy'ibitutsi, va mu gisagara cy'agahinda. Ora Imana araguhamagaye, umva itangazo. Ora Imana araguhamagaye ngo winjire i Betelehemu mu mitima. Bumvise itangazo rivuga yuko ibyo kurya byabonetse. Nanjye Imana yantangaje ngo nababwire, ibyo kurya byabonetse, ibyo kurya byabonetse, ibikenewe byabonetse, ibyo wasabye ngo bihave byahavuye. Ariko mw'abantu mwe, nimba hari ikintu wasabye Imana ngo igikureho, yumvise isengesho ryawe n'ukuri. Nimba hari umuntu yarakuzengereje, nimba hari umuntu yarakubujije iterambere, nimba hari umuntu yarakubujije gushika amasezerano yawe, yahavuye. Injira i Betelehemu, injira muri bya bindi wasaba, injira muri bya bindi wasengera, injira handi wavugana n'Imana. Lopa imini adazafa. Ndiko ndabona abantu bariko barinjira mu byabo, ndiko ndabona abantu bariko barinjira mu byabo, ndiko ndabona abantu bariko barinjira mu ngendo zabo, ndiko ndabona abantu bariko barinjira mu ngo zabo, ndiko ndabona abantu bariko barinjira mu butunzi bwabo, ndiko ndabona abantu bariko barinjira mu byabo. Zamura haleluya. Inzitizi yahavuye, inzitizi yakuweho. Ngo mu mwaka Uziya yatanzemo, Yesaya yabonye Imana. Yewe Uziya we, ndagutangarije ba mu biganza by'abana b'Imana, ba mu maboko y'abana b'Imana, imbere y'abana b'Imana, imbere y'abana b'Imana. Semeni haleluya. Injiri Betelehemu, vuze Betelehemu, bona cha
kindi wari ushaka, bona cya kindi wari wasengeye mwaya masengesho. Ndemezanya n'umutima wanje, ndemezanya na mwemu w'Imana mbamwo ko kuwa Mungu nk'uyu munsi abantu bazoba bafise naye ko binjiye Betelehemu. Inja mu nzu y'imitima, inja mu nzu y'imitima, inja mu nzu y'amashimwe, inja mu nzu yo gushima, inja mu nzu y'ibitangaza, inja mu nzu yo kugendana n'Imana. Mowabu vayo, sico kibanza cawe. Reka kwiyita Mara, reka kwiyita iryo zina si ryo zina ryawe. Subira n'izina ryawe bwite, subira n'izina ryawe bwite, subira n'izina ryawe bwite. Ndavuze ngo subira n'izina ryawe bwite. Semeni haleluya. Reka guhagarika umutima w'abana bawe, nta n'umwe Satani azokuramwo. Abana bawe bose bazorindwa n'Imana. Ndagutangarije, reka guhagarika umutima w'umuryango wawe, Imana izowurinda komera. Injira, injirayo, injira i Betelehemu, injira i Betelehemu. Iminsi 12 ikwinjije mu masezerano, iminsi 12 ikwinjije mu mugisha, iminsi 12. Ariko aba bantu sinzi ko banyumva, nambo nyumva vyakire. Ikwinjije mu masezerano. Bahamagara Rusi baramubwira ngo garuka, kuko Imana yibutse igihugu. Imana ikuyeho inzara, niko yambwiye ku munsi wa 4. Mana arambare ngo nabatangarize, ikuyeho inzara, ikuyeho inzara. Ibahaye ibigega n'inahaye, ibahaye ibintu byuzuye. Asemeni haleluya. Imana yambaye ngo nababwire ngo ikuyeho ibigandaro, abari bameze nk'abagandaye. Hari abantu bari hano bafise udutambara twabo ngo batuzamure gutya, ibendera rihungabanye. God, my God, iryo ni ibendera ry'intsinzi. Zamura haleluya. Ibendera ry'Imana ryahungabanye iwawe, ibendera ry'Imana ryahungabanye mu muryango wawe, ibendera ry'Imana ryahungabanye mu rugo rwawe. Ntabwo byizeye. Zamura haleluya. Ora Imana araguhamagaye, ora Imana araguhamagaye, ora Imana araguhamagaye. Ntabwo aguhamagariye amarira, ariko aguhamagariye umunezero, aguhamagariye umunezero, aguhamagariye urugo rwiza, aguhamagariye kurya neza, aguhamagariye kwambara neza. Dipeye fairo dele minza shikosi adiaba. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nyinayo kwibakira uruhi chaya chaye, nahibyo vyoshoboka jeona. Nyinayo kwibakira uruhi. Piga piano. Nahibyo vyoshoboka jeonza. Nyinayo kwibakira uruhi chaya chaye, Sashoboka Jehoza. Abantu barakwibagiye ariko Imana irakwibutse, imiryango yarakwibagiye ariko Imana irakwibutse. Imana igukuye k'ivyo bigirwamana vy'iwanyu vyaguhambye, vyagutsindagiye. Sohoka vayo. Ora Imana arabitangaje ngo sohoka vayo, sohoka vayo. Baraguhamagaye i Betelehemu. Ndabona abantu bahamagaye, ndabona abantu baterefonywe.
masaje, ndabona abantu bakiriye amakete y'akazi, ndabona abantu Imana itabaye. My God, nimuzamure haleluya. Shebele fire God, limpaide bado. Umuntu wese yari yaragufasha akurekuye ku nguvu. Ndavuze ngo umurozi yari yarakufashe akurekuye ku nguvu, akurekuye ku nguvu, akurekuye ku bw'itegeko ry'Imana. Ndabona babyumvise, akurekuye ku nguvu, ntabwo ari ku neza. Iyo haba ku neza aba yarakurekuye, ariko akurekuye ku itegeko yarabile faydo. Arakurekuye mu izina rya Yesu, arakuye mu izina rya Yesu, arakurekuye mu izina rya Yesu. Ntabwo kiri wa wundi, arakurekuye.